Sile tuzan zong Pathian thawngṭha biatak phuang kho ding le ngai kho ding kan nun lam hruaitu kan Pathian sunparnak co ko seh. Vawlei cung hmun zakip in online in Pathian bia a hrawmtu Pathian fanu pa nan dihlak cungah nan herh ning cio in Pathian nih a thluachuah thar cu in hrawmh hna selaw a kut in samhpiak ko hna seh ti kha hika hmun in a bik vun chim ka duhmi si. Tuzan kan zapi tein thazaang lak ding kai thimmi Maka a ngan pariat a hme 22. Bethsaida khua kha an pha i Jesuh sinah cun mitcaw pakhat an ratpi i a rak tongh nakhnga an nawl. Jesuh nih cun mitcaw pa cu a kut in aa hruai i khualeng ah a chuahpi. Mipa mit cu a cil a chak hnuah Jesuh nih cun a cungah a kut a chuan i, "Zeital na hmu maw?" tiah a hal. Mipa cu van a hun cau i, "Mi ka hmuh khawh hna, sihmanhsehlaw thingkung khi i chok hna selaw cucu an lo," tiah a ti. Cun Jesuh nih mipa mit cu a kut in a tongh ṭhan i mipa nih cun fak piin a hung zoh i khua a hun hmu kho i zeizong vialte kha fiang tein a hmuh hna. Cathiang kan relmi kan dihlak te ca Bawipa chuanak kan pek piak seh. Tuzan ah i ruah ṭi dingah ka duhmi cu vikhat tonghmi le vui hnih tonghmi. Hi Bethsaida khua ah Jesuh le a zultu pawl an va phak tikah Jesuh sinah mitcaw pa pakhat cu an vun ratpi i, "Bawipa rak kan tongpiak, nangmah nih na tong ahcun a dam ko lai," tiah zaangfah an nawl tikah Jesuh nih cu mitcaw pa cu a kut in aa hruai, khualeng a chuahpi, a mit ah cil a chak i a tongh, a lu cungah kut a chuan i, "Khua zoh tuah, zeitel na hmu maw?" a ti tikah mitcaw pa nih cun van le vun cau khua vun zoh tikah cun, "Bawipa, khua ka hmu, sihmanhsehlaw minung hi ai fiang lo, thingkung a kalmi bantuk ka hmuh hna," ti. Jesuh nih cun a mit cu a vui nihnak a vun tongh tikah fak pin a vun au i mipa nih cun, "Zeizong vialte hi fiang tein ka hmuh dih cang hna," a ti. Nihin zumtu tampi hi vui khat tongh le vui nih tongh, vui khat tongh le vui nih tongh timi hi ai dang hrimhrim timi hi Bible zong ah a lang i David zong kha a vui khatnak chiti an thuh bak ah khan siangpahrang ṭhutdan a ṭhu lo. Vui khatnak chiti an thuh hnuah siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhut loin hneksaknak tinṭan training Bawipa nih a pek i kum zeimawzat a rauh hnu i training tinṭan a on hnu lawnglawng ah a vui nihnak chiti an thuh i siangpahrang ṭhutden cungah a ṭhu ti kha Bible kan hmuh. Tisun tuzan ah unau nang tah vui khat tong man a si, vui nih tong dan a si. A biapi tuk. Nihin zumtu tampi hi vui khat tongnak in Pathian rian ṭuanmi kan tampi, vui khat tongnak in Khrihfabu hruaitu a ṭuanmi kan tampi. Cucaah vui khat tonghmi lawng cu kan hmuhnak a fian lo caah, a mawt caah kan i palh i mipi zong kan tlaupi hna, Khrihfabu zong kan buaipi hna. Zeicah vui khat lawng tongh kan si caah zeizong vialte ka fiang lo. Cucaah Paul nih cun hitin a ti: "Ka ngakchiat lio ahcun zeizong vialte a ra maw dih. Sihmanhsehlaw tu cu ka upa cang, zeizong vialte fiang tein ka hmuh dih cang," a ti. Bawipa subak co ko seh. Unau nang zeizong vialte fiang tein na hmu kho cang maw ti kha tuzan ah vun i hal ti usila ti kha ka duh. Zeizong vialte nai fiang maw? Nai fiang taktak cang maw ti kha a biapi taktak mi kan nun ah kan i fian dingmi thil a si. Cucaah cun nihin ah vui khat lawng a tongh ah khan cun minung kha thingkung bantukin ka hmuh a ti. Cucaah vui khat lawng tongh a simi nih hin cun zeizong vialte kan i fiang lo i minung hoi hna thingkung mun kan hmuh hna le an thepet hi kan hau tawn hna le mi leirawi kan hmang le mi thangchiat kan hmang le mi caknak caah khorcawh kan hmang le zeicah vui khat lawng tongh kan si caah kan i fian lo caah minung hrimhrim kha thingkung bantuk hmuh i thepet hau kan hmang. Zumtu le zumtu pe kan thepet kan i hau cu. Zumtu le zumtu pe kan nu le nam te kan i sawh cu. Zeicah vui khat tonghmi lawng kan si caah amaw thingkung bantuk kan hmuh men zo men vui khat lawng tonghmi nih cun ee ti dawtu le hawikom le ral hmanh kan thleidang kho lo ee ti. Zeicah a mit a maw? Hihi a ka dawtu si, hihi ka ral a si. An thleidang kho lo. Hihi hrial ding a si, hihi kaa tlaih ding a si. An thleidang kho lo. Zeicah vui khat lawng tong a si a mit a maw? Israel tuanbia Abraham kan zoh a si cun Pathian nih Abraham cu a umnak khua in a kawh chuah i A pa le inn le lo le a miphun le a rualchan cingla vialte kaltak in Kanaan ram thluachuah luhpi dingah bia kam i Cuticun Abraham nih zumhnak in Bawipa bia cu aa tlaih i a rualchan a cingla, a miphun, a pa inn vialte kha chuahtak in Pathian fialmi lei ah hruainak lei a kal i Kanaan ram cu a co timi kha kan hmuh. Cu Kanaan ram cu cawhnuk le khuailiti luannak ram, teinak ram, thluachuahnak ram. Abraham tefa hna nih cun Pathian nawl an ngai i Pathian hmai an zoh i Pathian duhning in an nun caah Kanaan ram cu cawhnuk a luang ciammam i khuailipi a luang ciammam i mitsur bor a ṭha ciammam i cawrun tuurun a karh ciammam i an rum i an ngei i an min a thang. Abraham khawh in a fapa Isak A fapa Isak khawh in Isak fapa Jakob fapa chan ah cun Jakob nih fapa palei nih a ngeih i cu fapa palei nih chungah a dawt tukmi Rachel fa Joseph cu Jakob nih a hleice a dawt. Zeicah? Pathian nih a ṭanhmi pa si. Cucaah Jakob nih Joseph cu saphaw angki leng te a ṭhitpiak i a u le nau dang nih an ngeih lomi phun dang te angki leng te a ṭhitpiak tikah a pa dawtnak, a pa thluachuah a hleice in a co tikah Joseph nunnak ah lawmhnak in a khat i ka pa nih a ka dawt, ka pa nih angki a ka pek, ka pa nih angki ṭha te a ka tuahpiak tiah aa lawmh rualrual in Joseph nun ah zeidah ra hnahchuahnak, ziarngeihnak, ral nganpi nih a neih cu. Cucaah dawmi le nau hna, kan nih Laimi hi thluachuah muh lawng kan duh i thluachuah nih a phorhmi tukforhnak le harsatnak caah khan timlamnak kan ngei ti lo. Thluachuah muh cu kan duh tuk, sihmanhsehlaw thluachuah kan muh rualrual in tukforhnak a tam lai, hneksaknak a tam lai, hnahchuahnak a tam lai ti kha kan philh. Cucaah Luka chungah cun tampi pekmi cu tampi hal ṭhan an si lai ti. Tampi pekmi cu tampi hal ṭhan an si lai. Joseph zong a pa nih angki phun dang te ṭhit piak i saphaw angki te ai hruk i aa lawmh rualrual in ral nih dawi colh. Cu ral cu a si lamhla ral a si lo, miphun dang ral a si lo, a chuahpimi a unau sin a rami hnahchuahnak ral nih dawi colh. Cucaah Pathian mi rafa hna, Pathian nih a man deuh a sun mitthi na cung a tla deuh lai. Thluachuah na co deuh sun ziar ngei lak le hnahchuahnak nih an neih deuh lai. Domi ule nau cucu i timh a hau. Timhcia tein zeitindah hi tukforhnak hi harnak hi zeitindah ka tei lai timi kha timhcia tein um loin thluachuah lawnglawng kha na bawh sun na thluachuah nangmah he na tlu lai. Jakob fapa le nih cun hi kan naupa hi a hleice in ka pa dawtnak a tingcomi si kan zoh sawhsawh ko ahcun kan cungah cuang lai i kan covo vialte a kan chuh dih te lai. Cucaah hi pa hi zoh sawhsawh ding si ti lo ti kha an thinlung an i seh chih cang. A pa nih saphaw angki special a ṭhitpiak rualrual in hnahchuahnak le ral nih a naih colh. Pathian nih a kan hman rualrual in Satan thal hi kan cungah hin ai hlinh lai timi thal kan tong lai timi kha ralrin taktak a hau. O le nih cu an lung chungin hi pa hi zeitik dah kan ṭhuat lai ti kha an bawh i makhat cu a u le pahra cu tu an kha le. Ramlak ah saṭil an khalh lio ah a pa Jakob nih cun Joseph ka fapa na u le hi tu an khal i rian an ṭuan an rawl ṭam lai an ti hal lai cucaah ei awk din awk va chan ah chuncaw va chan ah. Joseph nih cun e a ti i cuticun changvut le changrawhmi le mitsurhang le tuusa kha ai ken i cuticun ramlak i a u le tuu an khalhnak ah cun Joseph nih cun rawl cu a va chanh hna ee. Lamhlapi in Joseph a rat kha a u le nih an hmuh tikah cun hitin an ti cang, zoh u, mangmanh thiam pa te, vision ngei pa te, ka pa dawtnak a hleice in a tongmi pa, kan cungah a cuang dingmi Joseph, atu hi caan ṭha si, kan hloh lai an ti i khua an rak khang ko. Joseph thahnak ding khua an rak khang ko. Joseph nih zei thei lo te na va kal ka u le nan ba maw, nan ti a hal maw? Hi chuncaw kan chan hna hi chang rawhmi kan chan hna hi mitsur hang ka rak put hi tusa ka rak put hi ei u. A u le pahra nih cun ei law khoi kan naupa kan ei lai ta an ti ciammam i Joseph nih a rak putmi ei le din vialte cu an ṭhut hnawh cio an ei ciammam i ekpet an ei. An ei dih le cate Joseph cu an tlaih i a angki an phoih i tuu pakhat an thai, a thi an nok i a pa Jacob sinah na fapa Joseph cakei nih seh a thi cang tiah an ti. Joseph cu khor an thlak. Dawtmi le nau hna, ṭha tein ruat hmanh. Jacob fapa le pahra thinlung put le nunzia ruat hmanh. Joseph nih a pekmi hna ei awk vial cu an duh tuk i pakhat hmanh tang lo an liah dih nain ei awk rawl a chantu Joseph cu an rem lo. Khor an thlak. Nihin Laimi zumtu tampi zong ṭhawnnak cu kan duh, teinak cu kan duh nain ṭhawnnak teinak a kan petu Thiang Thlarau cu kan rem lo. Thluachuah cu kan duh, cawisan cu kan duh nain cawisang khotu, thluachuah pe khotu, thluachuah vialte a hram a simi Jesuh cu kan rem lo. A thluachuah lawng kan duh, a thluachuah ngeitu Jesuh kan rem lo. Pathian mi hman si cu kan duh, kan thawngṭha nung seh ti cu kan duh, ṭhutden ting u si ti cu kan duh, mi nih kan cawi hna seh ti cu kan duh nain cawisangtu Thiang Thlarau cu kan rem lo. Jacob fapa le bantukin Jacob fapa le hna cu Joseph nih a chanhmi ei awk din awk cu an ei dih cikcek na a chantu Joseph cu an rem lo, khor an thlak. Dawtmi ruat hmanh, Joseph nih khan vision a hmuhmi kha ṭha tein dawk a chimh ko hna cu. Ko le ka mang ah arfi le thlapa nih an ka biak dawkaw. Ṭha tein a chimh hna cu. Cu Joseph nih a mang a chimh tik hna ah Jacob fapa le pahra nih khan, aw, hi kan naupa hi a Pathian nih a cawisan lai i nikhat ni ah Pathian nih a cawisan lai i kan caah kan himnak si te lai, a kawng ah kan awk lai, mi hi kan i tlaih ding a si, hi kan dawt ding a si, hi kan nau a si ti kha an pemh lo. A fuat tun fuat, hnahchuahnak tun ngei, kan hlauh lai mang manh thiam pa te hin ti. A vui ni nak man mang ah khan ku le zahan zan ka mang ah dakaw facang kan ah ciammam i ka faphal hmai ah nan faphal hi an kun in an biak cu. Serial ma kan naupa kan in biak te lai, an lung chung in kan tongh te nan ti. Kha tluk in Joseph cawisan lai nak ding kha Pathian nih amah Joseph lila mang in a u le pahra sin a phuan ko nain an pemh lo, an fiang lo. Thawngṭha vui zeizat kan ngeih len zongah hi thawngṭha nih kan nun ah zei thil dah tlunpi lai, hi thawngṭha nih kan nun zeitin dah sersiam lai timi kan pemh lo. Vui khat tonghmi nih cun Pathian biatak pemh khawh si lo. Ṭha te ngai hmanh, ka chim duh takmi te ṭha te rak tlaih piak hmanh. Joseph hi Pathian nih ka cawisan te lai i hi Jakob tefa hi miphun hna cungah hin ka cuanter te lai ti hi amah Joseph mang bak in a u le sinah a phuan ko nain cu Joseph cawisannak kong a phuanmi kha a u le nih thlarau hna in fimkhur tein cohlan i hi kan naupa hi kan ngaidem, kan dinhmun, kan nawrnak a si te lai tiah biatak tu kha pemh loin fuatnak tu an ngei i leirawinak tu an ngei. Zeicah? Vuikhat tonghmi lawng thinlung put. Cucaah thawngṭha biatak zong hi aw thlarau biatak nun a ngeimi nih cun thawngṭha biatak an chim deuh le a ngaimi ca thazaang deuh si lai, lawm deuh le nain vuikhat lawng tonghmi nih cun an rem lai lo. Thawngṭha biatak an rem hrimhrim lai lo. A herh ahcun pulpit hmanh an ṭhawl lai. Cucu Laimi kan zumhnak si. Cucaah vuikhat lawng tongmi Jakob fapa le pahra nih cun an himnak ding, an i dornak ding, an luatnak ding, an naupa Joseph Pathian nih a cawisannak dingmi kha amah Joseph mang in a chimh ko hna nain an cohlang kho lo. An fiang lo. Khor an thlak ko, sal an zuar ko. Dawmi le nau hna, vuikhat lawng tonghmi nih cun Pathian biatak hi cohlan khawh si lo. Vuikhat lawng tonghmi nunram nih cun Pathian thluachuah taktak hi don khawh si lo. Vuikhat lawng lawng tonghmi nunram nih cun Pathian thawngṭha biatak taktak hi phuan khawh si lo. Vui hnih tong kan herh. Cucu nihin ah aupi bikmi cu si. Vui hnih tong kan herh. Kha a pichuak kan zoh men lai. Jakob fapa le hna biatak a pemh lomi pawl, ziar ngei pawl, an naupa a leirawitu pawl cu Pathian nih a zoh sawh hna maw? Zoh sawh sawh hlah, zoh sawh sawh hlah, nemam zoh sawh sawh hlah. Abraham chan in, Isak chan in, a pa Jakob chan in cawhnuk an luannak, khuailiti a luannak, saṭil run a karhnak, an rumnak, an khimnak, an minthannak Kanaan rampi cu biatak a cohlang duh lo i An naupa lei rawi i vuikhat lawng tongh a simi Jakob fapa le chan ahcun mangṭam a tlung ciammam i purphiar an vak dih. Pathian a ṭihmi Abraham, Pathian a ṭihmi Isak, Pathian a ṭihmi Jakob chan tiang cawhnu le khuailiti an luan i an ei an dinnak Kanaan ram cu ziar a ngei i biatak a pemh lo vuikhat lawng tongh a simi a fapa le chan ahcun mangṭam a tlung kha. Cucaah cun aw a ram ah hin thluachuah um lo cu aw a minung ah hin aw thluachuah um cu. Cucaah vuikhat lawng tongmi nih cun aho hi dah hawikom ṭha si, aho hi dah ral a si, aho hi dah ka himnak si lai, aho hi dah a ka hrawktu si lai ti thleidannak an ngei lo. Vuikhat lawng tongmi nih cun zei thil hmanh kan fiang lo, a maw na hmuh. Pahnihnak, vuikhat lawng tongmi nih cun dawtnak aw kha an thei kho lo. Fak lawng ten duh, cawisan lawng ten duh. Lai holh ah fak timi hi mu Mirang holh cun phun dang pi khin a chuak hoi nain mi va fak timi hi Satan sin a ra cu Pathian nih mi fak bal lo. Cucaah vuikhat lawng tongmi nih cun cawisan lawnglawng an duh, thangṭhat lawnglawng an duh. Thangṭhatnak aw um lo lawng ah an tha chuak. Thangṭhatnak le mithmai ṭan co lo cun an tha chuak ti lo. Zoh hmanh. Vuikhat lawng tongmi nih cun dawtnak aw le leirawinak aw khan thleidang kho lo. David cu a fapa Solomon nih siangpahrang ṭhutdan a chan tikah Solomon sinah Pathian hitin a thim. Solomon, ramdang nu ṭhi hlah. Na pa nih ka nawlbia a zulh bantuk te ka nawlbia hi ṭha tein na zulh i na ka dawt ahcun na ram hi ka fehter lai, na min kan thanter lai. Solomon sinah Pathian nih bia kam. E ti Solomon cu Pathian bia ning tein a nun lio ahcun a bia ka khat ngaih ruah hin dakaw miphun dang siangpahrang man nih laksawng tampi putin Solomon phungthluk bia ngaih le Solomon hla ngaih ah an rat cu. Zeicah Pathian nih man cu. Pathian nih man cu. Pathian Thiang Thlarau nih umpi cu. Amah fimnak le thiamnak le kokek in phungthluk bia chimmi si lo, hla phuahmi si lo, Pathian pekmi. Sinain Solomon nih a thluak chuah ciammam i Pathian bia nakin a thluak a chuah ciammam i a tuaktan ciammam i Egypt siangpahrang pa fanu ṭhit. Zeicah a rangleng le a rangtum hman a duh cang. Hi ti ka um ko ahhin cun ka um cawk lai lo ni khat te ahcun ral ka ngei te lai. Miphun hna nih an ka hnahchuah te lai. Miphun dang hna nih an ka tuk te lai. Ral tuknak ah teinak ahcun rangleng a herh, rangtum a herh. Cucaah vawlei cungah rangleng ser a thiam bikmi Egypt an si. Rangtum phun ṭha a chuahnak bik Egypt a si. Cucaah Egypt hi ka pu a si. Cun a rangleng le a rangtum hi ka hman lai a ti. A thluak in a chuah chuah a tuak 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 Egypt siangpahrang pa fanu lak bak. Ka pa David nih timhlamhmi Jerusalem temple saknak hin sidar thingkung tampi herh te lai. Zungthiam pawl hman ka herh te lai. Vawlei cung sidar thing a tamnak bi Syria si, zungthiam a tamnak bi Syria si. Cucaah Syria hi ka pu le si, ka rualchan an si, ka tlaih hna cun an thazaang ka hman lai ti Syria nu a lak bak. Pathian biakam cung i dirnak cu a thluak a hman cang Solomon nih. Cucaah miphun dang nupi kha a lak hna i a ram chung a luhpi hna i Jerusalem ah cu nu hna nih an ra i phorhmi siasal biakṭheng nih a thurhhnawmhter i Pathian lung a lawmhter ti lo. Thluak hman deuh paoh cu tlau deuh si ko. Pathian i rinh hi a him bik. Pathian thladem tangah i rinh a him bik. Na fim tuk cu na thi la. Fim tuk hi thihnak cu Laimi tu hi fim kan uar tuk le pakhat te ka chim ta hmanh la aw. David hi Gath siangpahrang Akit nih a ra tlaih bal. A ralkap nih tlaih bal. David cu an tlaih i siangpahrang pa hmai ah cun an chuahpi. Siangpahrang pa zeitin mihi dakaw David a sang sang Saul a thong thong an timi cu cu hi Israel mithawng David an timi cu cu Gad miphun siangpahrang pa Akit nih cun David cu na si maw? David aa hruhter bak aw ti. Nangmah hi Saul a thong thong David a sang sang an timi cu na si maw? David nih aw ti. Vampang te hna a kai, ca te hna a tial, a cilgri te hna ai tawh, ai tawhter, aa hruhter tikah siangpahrang pa nih zeitin a ti? Hi bantuk mihrut hi zeicahdah ka hmai ah nan chuahpi? Kalter zokzok u ti. David cu an thawl i hau leng ah an chuah i David a luat e ti. Nangmah keimah Laimi bantukin David kha fim i cuh selaw a thi bak lai. Aa hruhter caah a luat. Solomon a fim tuk, a thluak a hman tuk caah Bawipa a lawm ti lo. Zeicah Jerusalem pawngkam ah biakṭheng nih thurhnawmhter dih cang. Cucaah Pathian nih warning pek cang. Pathian nih warning pek cang. Solomon, Solomon, i ngaichih, naa ngaihchih lo cun na ram ka hrawh lai. Solomon, i ngaichih, naa ngaihchih lo cun na ram ka hrawh lai. Sihmanhsehlaw sualnak nih thuk tuk in a ṭem cang. Thuk tuk e khi aw cang. Solomon kir kho ti lo. Aa ngaichih ti lo. A nun ya rem ti lo. Bawipa lei kir ti lo. Cucaah Pathian nih siangpahrang ukkhatnak a ngan hlei khat ahcun hitin ti cang. Solomon, kaan chimh lengmang i na duh ti lo caah na ram hi ka hrawh dih cang lai. Sihmanhsehlaw na ram hi nangmah chan ahcun ka hrawk lai lo i na fapa chan ah ka hrawh lai. Cu ka hrawh tikah ram dihlak kan chut lai lo, ram khat cu kan tanh lai. Cu ram khat ka tanhmi cu nangmah thluachuah si ti lo, na pa David mi hmai zoh le Jerusalem mi hmai zoh in na pa thluachuah ram khat ka tanh lai. Bawipa nih chuahnak kan pek piak seh. Kha David thluachuah dawk Solomon nih a chan a himpi cu. Nangmah thluachuah si lo, na pa David thluachuah si hi. Na fapa chan ah ka hrawh bak lai hi. Sihmanhsehlaw ram dihlak ka la lai lo, ram khat ka tanh lai. Cu ram khat ka tanhmi Judah cu na pa David thluachuah si. Kha. Solomon a thi. A fapa Rehoboam siangpahrang kai cang. A fapa Rehoboam siangpahrang a vun ṭhutden cung a ṭhut bak ah Israel mipi nih an pumh hnawh i Rehoboam sinah hitin bia an chim. Maw siangpahrang Rehoboam, na nun khua sau seh Bawipa chuahnak in pe seh. Na pa Solomon nih thilrit a kan khinh i na pa Solomon nih a kan hrem tuk caah nang nih cun kan thilrit hi kan ṭhumh law kan seinam hi zanter law cuti cun kan nun chung vialte na ralkap kan si lai, na rian kan ṭuan lai. Na pa Solomon nih thilrit an khinh te. Zeicahdah Solomon nih thilrit khinh hna? Pathian thlarau nih a chuah tak cang i Pathian nawl a al i Pathian bia in a pial cang caah a nun a car i a nun a sivang i cu nun canar sivanghnak kha ngaihchihnak in Thiang Thlarau sawmnak in Pathian lei kir loin vawlei cung nuamhnak Solomon in khan kawl ai. Puai a tuah. Lam thiam mi a lamter hna, hlasak thiam hla sakter hna, sui le ngun chawla va in set i vawlei cung minthang diamond le lunghring vialte cawkter dih hna. Mah kha vialte kha ngunkhuai chungin a hmanmi si cang. Mipi chaw le va kha a hmanmi si cang. Mipi ngei le chia kha a hmanmi si cang. Ngunkhuai a kholhmi hna kha a let in a kholh cang hna. Zeicah a nun sivaknak, a nun carnak kha Pathian bia in a kawl ti lo, Thiang Thlarau le kir ti lo, Pathian hmai a kawl ti lo, vawlei cung sui lungun chaw le van hnangamnak le lawmhnak a kawl tikah cu vialte Solomon nih a hmanmi sui lungun le chaw le va vialte cu mipi sin in ngun kholh kholhmi kha cang. Cucaah mipi nih an celh ti lo. Mipi nih an celh ti lo. Cucaah a fapa Rehoboam chan cun na pa nih thilrit a kan khinh tuk. Zaangfah tein nangmah chan ahcun kan thilrit hi kan ṭhumh piak, kan seinam i zanter. Cuticun kan keng cung i kan hngawng i hngawngkual hi rak kan ṭhumh piak. Cuticun kan nun chung vialte na ralkap kan si lai, na rian kan ṭuan lai te. Te si cun thaizing ah bia kan leh te hna lai. Rehoboam nih cun zan ah cun zan a vun phak tikah a tlangbawi upa lungfim pawl kha auh hna i nihin ah mipi nih an ka pumh hnawh, an ka chuah hnawh i an ka halmi thilrit thumhnak le seihnam zanternak le hngawngkual phoihpiaknak hi zeitindah nan ruah? Ruahnak hal cang hna. Cu tikah khuaruat kho upa lungfim nih cun, khuaruat kho upa lungfim nih cun Rehoboam an in halmi thil hmaan si. Cucaah an bia ning tein ngunkhuai hi ṭhumhpiak hna. An hngawng cung i hremnak hngawngkual hi phoihpiak hna. An seinam hi zanter hna law ram a dam lai i an nun chung vialte na ralkap an si lai. An in hal ning te hin e ti ko, na lungthum. Na pa Solomon nih a khinhmi hna thil hi nang nih cun ṭhumh hna. Na pa Solomon nih a hremnak hna ṭhengṭhun hi lakpiak hna, hngawngkual hi phoihpiak hna law cucun ram a dam lai i nan an nun chung vialte na rian an ṭuan lai. Cucu upa lungfim nih, upa lungfim nih ruahnak an cheuhmi si. Asinain Bible ca kha kan vun zoh ahcun amah bantuk, amah thirual mino pawl, mitsur zu a dingmi pawl nih sinah khan Rehoboam nih cun bia chim cang. Ka kawi le na zeitin dah nan ruah? Mipi nih an ka pumh nawn an ka halmi hi zeitin dah nan ruah? Upa lungfim nih cun an bia hi ngai hna law na pa nih a khinhmi hna thilri te ṭhumh piak hna an ka ti. Nan nih tah zeitin dah nan ruah? Mino pawl nih cun a Rehoboam nemmam cu minung cu na dawt hna i an thilrit na ṭhumh hna i an duhnak na zulh cu na lu cung an kai lai. Cucaah cun hrem chinchin hna law pei na tlaih khawh hna le na an thi hna lo na sal an ṭuan lai cu. Cucaah duh hlah, an duhnak na zulh cu na lu cung an kai lai. Cucaah hrem hna, na tlaih khawh hna lawnglawng ah ram a dam lai. Dawmi le nau hna, ruahnak phun nih chuak cang. Upa lungfim pawl nih cun mipi kha an thil ṭhumh piak hna law dawtnak kha langhter an ti. Ngakchia mino, tlangval mino pawl nih cun si hlah, an duhnak na zulh cun na lu cung an kai lai, hrem hna law ṭem hna, cu lawnglawng ah an nunnak na tlaih khawh lai ti cang. Nang teh zeitin na ruah unau? Atu lio kan ram thim kum zong ah hin aw mino chan si, mino chan si tiah kan au le aw a ṭha ngai ko nan aw mino lawng te nih ram hruai cun brick ngei lo motor bantuk si lai. Kei cu kaa chit ngam lai lo. Mino lawng te nih ram hruai cun brick ngei lo motor bantuk si lai. Ai lo lo, ai lo lo. Khua he ruat deuh, ruah hau. Thawngṭha chim men ahin kanmah pawl zong thawngṭha kan chim ka te i kan biafang hmanmi le atu kan biafang hmanmi ai dang tuk. A dang cu chim hlah, thlarau le kan pa bik kan timi Dr. Van Ram Uk man a chim ka a thawngṭha kal ning le a hnu a thawngṭha kal ning ai dang tuk. Kan ngakchiat deuh lio le kan no deuh lio kan hmuh ning le kan upat hnu kan hmuh ning ai dang tuk. Paul man nih ti cu ka ngakchiat lio ka hmuhmi cu a maw dih, atu cu fiang tein ka hmuh cang a ti. Jeroboam sinah, Rehoboam sinah ruahnak pahnih pha cang. Upa lungfim nih cun mipi duhnak zul ko hna, dawtnak in dawtnak in an nunnak zul hna, an thilrit i ṭhum hna, dawtnak langhter. Mino pawl cu silo, a lem hna lai, hrem hna, cuticun chap hna, mah ticun ram na taih khawh lai. Zeitindah na ruah nang unau? Cu tikah cun vui khat lawng tongmi, biatak pemh lo, thinlung reprai ngei lo Rehoboam nih cun upa lungfim ruahnak cheuhmi kha a hlawt bak i amah khukṭhirual pawl ruahnak cheuhmi kha a lak bak. Thaizing cu mipi cu siangpahrang hmai cun an vun i bu ciammam i, siangpahrang pa, kan i nalmi cu zeitin kan thilri na kan ṭhum lai maw, ngunkhuai na ṭhum lai maw, na kan zaangfah lai maw? Nemmam, ka pa Solomon nih an khitmi nak cha in kei nih cun a let in kan khit hna lai ti cang. Thian gual kan ban hna lai, tlang cang ai in kan hrem hna lai, theng thun pu me kan hruai hna lai ti cang. Ruahnak cheuhmi lungfim pawl, a hngalmi pawl ruahnak cheuhmi lak loin amah bantuk mimawl mok cheuhmi aa lak sual caah Israel mipi nih cu te David siangpahrang pa chan in ni ah a zei covo dah kan ngeih? Hiti rumro i thilrit khinh i, hiti rumro seinam phiar in phorhter i, hiti rumro hrem cu tho sulaw kal usih an ti. An duh ti lo caah Jeroboam hmang in Judah le Israel a cheu bak. Israel lei ah miphun phun hra an kal. Judah Rehoboam cu miphun phun hnih te lawng an tang. Cucu a pa Solomon thluachuah si lo, amah thluachuah si lo, David thluachuah phun khat te ka tanh hna. Zeidah ka chim duh? Rehoboam nih hin, Rehoboam nih hin upa lungfim ruahnak cheuhmi kha ra lak seh law, mipi sinah dawtnak kha ra langhter seh law, mipi thil kha ra ṭhumh hna seh law, Israel le cheu hnga lo. Sinain upa lungfim pawl ruahnak cheuhnak kha lak loin amah bantuk mino pawl hru hru hrang hrang ruahnak kha ai lak sual caah ram vialte cheu dih. Dawtmi le nau hna, week khat lawng tongh kan si lio hin cu mu dawtnak aw le leirawinak aw hmanh kan thleidang kho lo. Hihi ka caah damnak a si timi le hi ka caah rawhnak a si timi bia, bia hmanh kan thleidang kho lo. Nang vui hnih tongh na herh hi, vui hnih tongh na herh hi, Thiang Thlarau fimchimtu Thiang Thlarau co na herh hi. Kha. Cucaah cun dawmi le nau hna, ni na vui khat tong le vui hnih tong ai dang tuk. Zumtu cio cio aa lawh lonak cu mah zawn te kha si. Zumtu cio cio ai lawh lonak te kha kha si. Cucaah cun dawmi le nau hna, ni ni ah hin aw dawtnak aw na hi kan ngai fuam lo cu. Kanmah kan hrawktu biafang hna le aw na hi dawh kan zulh deuh cu. Tahchunhnak bantuk in ka lak tawnmi, ngakchia tahchunhnak bantuk ka lak tawnmi cu na kut kut ni ah hin aw khatale pawngmuk khatale cosing i tlai law Ruahnak a tling lomi ngakchia nu te khi na duhmi i thim i ti law co si ngai thim lo hrimhrim pawmuk lawng a thim le ca ei awk lawng lawng kha thei nihin ca lawng lawng a hmu thaing ca hmu lo a man sun lo zia kha a fiang lo. Cu bantuk in vuikhat lawng tong mi nih cun aw vuikhat nuamnak le vuikhat piatana phisinnak le vuikhat thil ritzanak lawng kan zoh le a ra lai mi thil kha kan hmu kho ti lo. Cucaah kan ruahchannak hi a maw i kan hmai ah hin ngaihchiat beidongnak na kan hngah tawn. Unau nang vuikhat tong man si vui hnih tong i hal ko ne. Pathumnak, vuikhat lawng tongmi nih cun ee ti a hmunmi thil le a hmun lomi thil thleidannak hmanh kan ngei lo ee ti. A hmunmi thil le a hmun lomi thil thleidannak hmanh kan ngei lo ee ti. Thil man sung a si kan hmu thiam lo ee ti. Lenglei dawhnak lawng kan zoh ee ti. Tuluk thil lawng an uar ee ti. Brands pawl kha cu zei an rel lo, Tuluk thil lawng an uar ee ti. Tuluk thil. Tuluk cu thlen an thiam tuk cu. Ai dawh tuk cu. An keden te hna ṭhat ning, ai dawh ning. Vuikhat cu ah zei paoh si law Ciattawng kun khi kan inn hmai khin kan tuah ve. Ciattawng ka tu ve le ka ti. Kaden ka ba chok le te ka ka zoh ciammam ai dawh ning hi amak aman zong a za ko hi ka ti le thong hra ka pek le ni hnih ka tuk nak le a bauh dih. Ai dawh tuk mi ka ni hnih ka tuk nak le bauh dih si ca a leng lei dawhnak lawng ka hmu, a chung quality ka hmu kho ti lo. Nihin zumtu tampi zong vuikhat tongmi nih cun, vuikhat lawng tongmi nun nih cun a hmunmi thil ka hmu ti lo, a sunglawimi thil ka thei ti lo. Nihin ai nuamnak le nihin a pawkhimnak le nihin a seremnak lawnglawng ka zoh cang. Cucu vuikhat lawng tongmi nun sia. Zoh hmanh, Isak nih fapa pahnih ngeih hna, Esau le Jakob. Anmah phung ah cun fa upa nih roco phung a si. Cucaah Isak nih cun vawlei phung aa tlaih bak i a fapa upa Esau kha a dawt deuh bak. Zeicah? Phundungtu si, rocotu si ti vawlei phung aa tlaih caah. Sinain Rebekah cu nau a pawi lio ah vancungmi nih bia chimhmi kha a philh lo. Rebekah, na chungah mi phunphun nih na pawi hi aw. Asinain aw, a naupa nih a upa hi a tei te lai hi, a ti caah Rebekah nih a pemhmi cu atu nau ka pawimi hi faphir a si i kanmah phung ahcun fa upa hi Pathian nih thluachuah pek i rocotu si kan ti nain atu tan kei nau ka pawimi cu phundang te si lai. Fahniang tu hi ngakchia deuh tu Pathian thimmi si i upa deuh tu Pathian ṭanh lomi a si ti kha a pemh caah Rebekah nih cun vawlei cung phung le a nunphung zoh loin a pawchung um lio vancungmi aw kha aa tlaih caah Jakob a dawt deuh. Isak nih cun Pathian aw a theih ve lo caah, fiannak a ngeih ve lo caah vawlei cung phung zoh in a kal ve caah vawlei cung phung ning in Esau a dawt deuh ve. Hihi Khrihfabu bu khat ah a um pengmi ram cu a si. Esau le Jakob, Isak le Rebekah thinlung put aa doh aa ralkah bantukin Khrihfabu vawlei cung ah cun a um peng dingmi meeting fate bia al dingmi, agenda fate bia al dingmi cu mak a si. Taksa ram le thlarau ram a al peng lai. Roman an chungchuak fa veve, thlarau pawi hrinmi veve an si nain Isak cu Pathian aw a theih lo caah vawlei cung phung kal ning lawng a zoh caah Esau ai thim bak. Rebekah cu Pathian aw a theih caah vawlei phung kal ning kha i tlaih loin Pathian aw aa tlaih caah Jakob ai thim bak ve. Cu pahnih cu Khrihfabu ah hin a um peng lai. A um peng lai, bia a al peng lai, vawlei dongh tiang um peng lai Khrihfabu ah. Sinain maka cu Esau cu ram a vai i ram vaihnak in a tlung i a rawl ṭam tuk i Jakob te cu sabuti an rak chuak an ei lio si i Esau nih cun Jakob, na buti kheng khat te khan rak ka pe ve ka paw ṭam tuk te. Jakob cu a fim cu, Pathian thimmi cu, a nu pachung Pathian nih thim cu, a fim cu. Ko Esau, a lak kan kan pe lai lo. Ti sun zeitin na ka pek lai ka naupa? Na fa upa ro hi na ka pek ding cu sabuti kan cawk le. Kha ra cang. Na fa upa ro hi sabuti kan cawk lai. Jakob nih cun a ei dingmi sabuti khan vuikhat pawkhimnak menmen nikhat ca lawng a ummi sabuti khan zungzal a munmi Esau fa upa ro kha cawk a timh cang. Esau nih aa ruat i ka paw ṭam tuk si te. Ka ei lo cu zeidah ka tuah lai? A ti le Jakob ka naupa kan zawt. Sabuti kha ka pe law ka ei lai ka fapa upa ro hi nangmah nih lak te. Esau cu a ra laimi thil kha a ruat thiam ti lo i a man a sunlawi zia kha a pemh ti lo i fa upa ro a sunlawi zia le fa upa ro a man a fah zia kha a fiang ti lo i a pemh ti lo i vuikhat pawkhimnak lawng a hmuh i a tuak khawhmi si caah a fa upa ro sinak bak cu sabuti khek khat ah a zuar bak. A nu pa cungah thimmi Pathian thimmi Jakob cu fimnak a ngeih caah a ei dingmi sabuti bakin fa upa ro cawk bak. Nang a cawtu man si zuartu. Nang a cawtu man si zuartu unau i hal. Pathian dawtnak, Pathian biakam, Pathian thinlung put, Pathian tinhmi hi nang a cawtu man a si a zuartu. Na cawk man a zuar. Kha vuikhot tonghmi nunzia pawl. Biatak pemh lo pawl nunzia. Khrihfa ka si a ti ko nain Pentecostal nih fimchimtu Thiang Thlarau a tingco lo pawl. Vui nih tongh a si lomi, biatak a pemh lomi kan nun ahcun mu i palh lengmang si ko. Kan duh thimnak kan i palh peng. Kan duh thimnak kan i palh peng. Jakob fapa le pahra an i palh bak. An i palh caah an umnak Kanaan ram cu mangṭam an tuar bak. Solomon fapa Rehoboam aa palh bak. Rehoboam ai palh ruangah Israel a kuai bak. Judah le Israel a kuai bak. Esau ai palh bak. A fa upa ro bak sabuti kheng khat a zuar bak. Vuikhat lawng tongh a simi biatak a pemh lomi cu i pal peng a si ko. Ti sia tawi te ka vun chim lai vui hnih tonghmi pawl ta. Paul nih cun ka ngakchiat lio ah thil ka zoh tik le ka hmuh tikah hin a maw in ka hmuh nain atu cu ka upa cang i zeizong vialte fiang cikcek in ka hmuh cang a ti. Vui nih tongmi pa mitcaw pa nih cun maw Bawipa atu bak hi fiang cikcek te ka hmuh cang ti. Fiang cikcek te hmutu nun ram ahcun hlen ti um ti lo. Fiang cikcek te hmutu nun ram ahcun palh ti um kho ti lo. Dawmi le nau hna, atu chung rong kan boruak ah tla ngaimi cu lamkaltu peng hi si. Lamkaltu palei nih nunnak zong ka vun zoh hmanh. Jesuh cu an nupi le an rian le an inn le an lo vialte kaltak in an zulh ko nain aw. Jesuh nih fimchimtu Thiang Thlarau, bawmtu Thiang Thlarau, biatak chung a luhpitu Thiang Thlarau a thlahmi an cohlan ah kan cun aw, an i nawn nok dih kha aw, a mun lomi vawlei ṭhutden te hna dawk an i cu men kha, vancung pennak ahodah a ngan bik lai ti te hna dawk aw, ngakchia bantukin bia nih al kha. Peter hoi hna nih cun ai thawh le dawk aw, Makka ngan pahra chungah Bawipa bia kan hal lai. Ka hal Peter zeidah na ka hal lai? Kan nih hi kan inn le kan rian vialte kaltak kan in zulh, zeidah kan i hlawk lai, zeidah kan i miak lai? Ruah hmanh a biahal cu. Kan nih hi kan inn le kan lo vialte kaltak kan in zulh, zeidah kan i miak lai? Biatak kan chim. Keimah le thawngṭha ruangah mi zeihmanh a nu a pa, a u a nau, a inn a lo, a chawva kaltakmi cu tu chan hrimhrim ah le zakhat a hmuh ṭhan lai. Johan le Jeim hna cu orhlei le kehlei an ṭhu peng. Zohhmanh, Jesuh vawlei cung a tlon len lio ah khan thil khuaruahhar a tuah lai fate a pawng ah a ummi hi Johan, James, Peter an si. Mah hna pathum hi ai palh bikmi si hawi. Jesuh pawng ah naihniam bik in a um pengmi Jairu fanu a thawh lai zong kha mah hna pathum kan si. Tlang cung i thlacam lio zong mah hna pathum kan si. Jesuh aa naihniam bik in a ummi Johan, James, Peter an si nain a palh bikmi anmah an si hawi. A palh tam bik anmah an si hawi. Zeicaah? Fimchimtu Thiang Thlarau an tingco rih lo. Cawnpiaktu Thiang Thlarau, chiaṭha thleidannak Thiang Thlarau, ṭhawnnak Thiang Thlarau an co rih hlan ahcun an ni nawn nok dih ko. An dua nu pakhat hmai ah an hlawt. An dua ṭhutden an va hal. An dua zeidah kan i miak lai an hal. Zeicah vawlei lawng te kha seh chin an zulh. Vawlei lawng te kha seh chin an zulh. A hmun dingmi thlarau ram thi hnu pinlei ram kha pakhat hmanh an pemh lo. Sinain kan Pathian cu a saduhthah le pelen ning cu a tlam a tling pengmi Pathian si caah Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan i nanmah bawmtu dingah fimchimtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu Thiang Thlarau nih cun biatak chungah an luhpi hna lai i zeizong vialte kha an fianter hna lai, an pemh hna lai tiah bia a kamhmi hna kha Jerusalem in an hngah i ti. Hika zawn te vun chim ka duh. Cu fim chimtu Thiang Thlarau cu an hngah. Hika te chim ka duhmi cu Pentecostal ni Thiang Thlarau hi khamh conak Thiang Thlarau si lo. Cun Efesa dal khatnak le cang 13 i khamhnak an phortu hna thawng ṭha biatak kan nan thei i Jesuh Khrih cu nan zumhnak thawng in Pathian fa nan si, hmelchunhnak Thiang Thlarau pek nan si a ti bantuk khan Pentecostal ni Thiang Thlarau dangpi hi pek si lo. Pentecostal ni cu cu fa sinak pek ciami Thiang Thlarau khan ṭhawnnak a chap, fimnak a chap ti tu khi si. Khamhnak Thiang Thlarau si lo. Khamhnak Thiang Thlarau, Thiang Thlarau pahnih khi si lo. Pathian pek ciami Thiang Thlarau, fa sinak hmelchunhnak Thiang Thlarau, amah khan Thiang Thlarau ah khan Pathian nih a ṭhawnnak a ṭhemh ti khi si. Cu Pentecostal ni ṭhawnnak cu an hngah i ti. A tuanbia ka relmi ahcun a nikhatnak in a zarhkhatnak tiang cun minung tampi an si. Zeicah Pathian ṭhawnnak cu an duh. Pathian fimnak cu an duh. Biatak pemh an duh. Jesuh nih kum thum cu a cawnpiakmi hna vialte an fian lo kha fian an duh caah inn rian lo rian vialte kaltak in Pentecostal ni cu an hngah nain zarhkhat a si an i zukphiak. Ei ka inn rian, ei ka fa, ei ka tuu, ei ka ka meheh, ei ka mitsur dum zarh hnih si an i zukphiak, zarh thum a si an i zukphiak nain ni 50 tiang lungdong lo tein inn rian lo rian vialte le vawlei thil vialte kaltak in a hngaktu cu minung 120 lawnglawng a si. Pentecostal ni a hngak master mi hi mi tampi nih an hngah nain mi tampi nih hngah nain a dongh tiang Pathian biakam a tlin ni Pentecostal ni tiang a hngaktu taktak cu minung 120 lawng an si. A dang vialte cu an vaivuan dih. A dang vialte cu an vaivuan dih. Cucaah Matthai chungah a dongh tiang zumh awk tlak a simi lawnglawng nih khamh an co lai timi kha ka si. Kha ruat. Cu Pentecostal ni Thiang Thlarau a vun toih bak na i cu Thiang Thlarau an co hnu ah cun kha lamkaltu nun vialte a ling talet dih cang. Mah hlan ah voikhat lawng tongh an ra si lio cun vawlei chaw le va le vawlei ṭhutden le vawlei sinak le thangṭhatnak le a mun lomi thil ruahchan in Jesuh a zul i mah le mah ai zuam cawh i ahodah sang dah ahodah niam deuh ahodah ngan deuh tiah ai zuammi hna nunram kha Pentecostal nih Thiang Thlarau biatak an pem cun Jesuh sinin co i tim ti lo Jesuh ca pek an i tim cang. Bawipa subak co ko seh. Mah hlan ah khan cun Jesuh sin in hmuh an i tim cu, ṭhutden co an i tim cu, miaknak co an i tim cu, vawlei thluachuah co an i tim cu, hmuhnak lawng te kha an i ruahchan i Jesuh khan zulh nain biatak Thiang Thlarau nih a vun cawnpiak tik hna cun hmuh lei kha an i tim ti lo, pek lei lawng te kha an thinlung aa ling telet dih cang. Pek lei lawng te. Cucaah Peter a bit bak in thlai ngam. Johan thutden co ai timi Johan sal sinak tu ai thim cang. James Bawipa kehlei kam le orhlei kam ah siangpahrang thutden cung na thut kehlei le orhlei kam ah rak kan thutter timi thutden ai cuhmi unau hna kha sal sinak lam an i cuh cang. Zeicah vui nih tonghmi nih cun an fiang tuk cang. A bik in an fianmi cu an i ruahchanmi kha an fiang i cu ruahchanmi ram phaknak ding lam hmuhsaktu lam kha an i fiang. Ruahchannak i fian ahcun zumhnak a ṭhawng. Cu ruahchannak kan i fiannak hmun kan phak khawhnak hnga ding caah lam hmuhsak Pathian biatak hi theih chih hau, pemh hau. Cucaah zohhmanh law lamkaltu pawl cu a hmun lomi thil vialte kha an kaltak i a hmunmi thil tu an dawi dih cang. Unau rual lungkhat in nang na sang kei ka niam ti um ti lo. Ahodah ngan deuh lai, ahodah me deuh lai ti um ti lo. Zeicah Thiang Thlarau biatak nih cun biatak chung a luhpi tik hna ahcun vawlei kha an i zawh sian ti lo. Jesuh Khrih caah temhin kha thluachuah an co cang. Thluachuah ah an ruah cang. Temhin tu kha an i thim cang. Temhin tu kha an i thim cang. Cucaah mu cucaah Moses cu Hebrew chung kan zoh cun Moses cu a hung upa i Faro fanu fapa sinak a duhter lo i Egypt ram rumnak vialte kaltak in thesaram cara Israel mi sifah a thimtertu kha a zumhnak si. Zeicah a ruahchannak kha theih ti. A ruahchannak kha theih ti. Nihin zumtu tampi cu nihin ei awk lawnglawng kan ruat. Nihin ṭhutden lawnglawng kan zoh. Nihin hnangamnak le seremnak lawng kan zoh. A ra laimi Pathian a kan kamhmi ram khi kan hmu fiang ti lo caah nihin a duhfahnak hakkauhnak kan um. Bawipa biatak kan pem ti lo. Kan nun a vaivuan. Cucaah dawmi le nau hna ka chim duh bikmi cu vui hnih tongh si na her. Zeizong vialte na fian a her. A maw bu pin na kal cun na palh peng lai, na tlau peng lai, na chuah sual peng lai. Cucaah vui hnih tongh na her. Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, fimchimtu Thiang Thlarau, teinak Thiang Thlarau, ṭhawnnak Thiang Thlarau, Pentecostal nih Pathian nih a vun toihmi ṭhawnnak kha tinco hrimhrim kan her. Cu hnu lawnglawng ah Bawipa sunparnak na nunnak a lang lai i cu hnu lawnglawng ah nai thimmi lam a hmaan lai ti kha kan chim ko selaw kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh.